Xong trình quỷ. Ông dùm rẽ bạc ca, màn to cách tùm nà ca nì tiệm thi sao nà ca. Sau nà ca nửa tháng ngày ní, ông dùm rẽ nâng sát đáp sạc kây cam đang mặt đăng rọt bạc vừa ní. Đại miên là hạ sử niếm Pi, Thi, Si, Si, Pi, Pi, Rồi, Sam, Sự, Pi. Đòi xa tay giá thang là phiếp sọc của phiếp rồi bỏ đăng mặt đăng rọt bạc vừa ní Pi, Thi, Si, Si, Pi, Pi, Rồi, Học, Sự, Bốn, màn toàn bàn bạc xa láng. Tạm lịch khách. របស់វិជ្ជាបណ្ឌិតចុះថ្ងៃទី25ខែសីហាឆ្នាំ2016បានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាដើមម្ដងរូបនេះมันអាចចូលរួមសាវនាការបានទេជំងឺគាត់ត្រូវការព្យាបាលមួយរយៈពេលបន្តទៀតក្រុមជីសាវនាការកញ្ញាស៊ីហុងឡើងរៀបការពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភិក្ខុនិងបុគ្គលទាំងឡាយដែលអង្គជំនះក៏ហើយជួយចូលរួមក្នុងកិច្ចសាវនាការថ្ងៃនេះអញ្ជើញ សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សវនកម្មនៅថ្ងៃនេះក្រុមជីកាត់សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសវនកម្មនេះដែលលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនកម្មនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានបកលដល់ក្រុមជីរួចហើយដើមម្ដងរដ្ឋបវេនីដែលត្រូវមកដោះហេកម្មនៅថ្ងៃនេះមានហាស្នាម 2 TCCP 232ហើយគាត់មានវត្តមាននៅបន្ទប់រងចាំការកោះហៅពីអង្គជំនុំជម្រះនៅថ្ងៃនេះមានសាកសិបបំរុងទេលោកប្រធានសូមអរគុណអរគុណបញ្ញាស៊ីហងជារបងអង្គជំរះសម្រេចឬសំណើសុំរបស់ជួនជាប់ចោលនួនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសូមលះបង់សិទ្ធិចូលរួមសវនកម្មដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សវនកម្មរបស់ជួនជាប់ចោលនួនជាចុះថ្ងៃទី 25ខែសីហាឆ្នាំ2016ដែលបានបញ្ជាក់ថាដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសវនកម្មនាថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធិចូលរួមនិងមានវត្តមានឲ្យផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សវនកម្មនាថ្ងៃទី 25ខែសីហាឆ្នាំ2016មេធាវីការពារក្តីរបស់ខ្លួនបានប្រាប់អំពីផលប៉ះពាល់នៃការលះបង់សិទ្ធិនេះថា ការលះបង់សិទ្ធិនេះมันអាចបកស្រាយថាជាការលះបង់សិទ្ធិរបស់ខ្លួនក្នុងការកាត់ក្តីដោយយុតិធធម៌ឬក៏សិទ្ធិក្នុងការជំទាស់ទៅនឹងផតតាងក្នុងការដាក់បង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសាវនាការឬរូបខ្លួនឡើយបានឃើញកំណត់ឲ្យពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី 25ខែសីហាឆ្នាំ2016បានកត់សម្គាល់ថា ស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជាថ្ងៃនេះមានអាការៈឈឺចង្កេះជាប្រចាំហើយឈឺកាន់តែខ្លាំងនៅពេលអង្គុយយូរធ្វើឲ្យវល់មុខនិងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ច ដំណើរការសាវនាការពីចង្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាសនាការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោតទួសសម្រាប់រយៈពេលសាវនាការពេញមួយថ្ងៃបង្កប់ឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោតទួសភ្ជាប់ប្រព័ន្ធសោតទួសសម្រាប់ជួយជប់ចោលនួនជាអាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសាវនាការពីចង្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅខាងក្រោមសាសនាការនេះក្នុងរយៈពេលនៃកិច្ចដំណើរការសាវនាការសម្រាប់ថ្ងៃនេះ ថ្ងៃយើងបានទទួលព័ត៌មានថាមេធាវីខៀវសំផនយើងបានទទួលតាមរយៈអ៊ីមែលមុននេះបន្តិចថារួមមានម្ដងធ្វើសារណាតាក់ទងទៅនឹងឯកសារ លេខ E227/4/5របស់អង្គជំនះសាលាដំបងដែលចេញកាលពីម្សិលមិញអង្គជំនះសូមអនុញ្ញាតឲ្យលោកស្រីមេធាវីធ្វើសារណា
Xung chính lục mì thư ý. Merci Monsieur le Président, bonjour, bonjour à tous. Quelques très brèves remarques et une requête. Effectivement, nous avons reçu hier un mémo de la Chambre E327-4-5 dans lequel nous informe avoir obtenu un certain nombre de documents venant d'une université américaine, des documents provenant d'archives vietnamiennes qui sont a priori parvenus récemment à la suite d'une demande quand même qui date de, d'il y a 3 ans. Et la Chambre nous demande de effectuer nos observations sur la recevabilité de ces documents éventuels pour le 30 août, c'est-à-dire 6-5 jours. Elle demande également, enfin, nous indique que d'autres documents sont en cours de traduction et qu'on aurait d'autres observations à faire pour le 15 septembre. Donc ma première observation, ma première demande, c'est de dire que la date du 30 août, même si nous comprenons que la Chambre veut aller vite parce que les choses avancent, mais concrètement, en termes d'organisation, ce n'est pas possible pour nous de faire des écritures sur la recevabilité de ces documents au 30 août, parce qu'il faut que nous en prenions connaissance et que nous avons également d'autres choses sur le feu, à savoir que nous sommes sur un segment où on a pratiquement un témoin par jour, où nous avons préparé la déposition d'un expert qui arrive incessamment sous peu. Donc le délai du 30 août n'est absolument pas gérable pour nous du côté de la Défense. Donc nous souhaitions voir avec la Chambre s'il y avait la possibilité de revoir ce délai, étant précisé que peut-être que le plus simple serait que le délai soit le même pour l'ensemble des documents, puisque si on doit parler de la recevabilité, je pense que les observations seront similaires en fonction des choses que nous pourrons lire. Je précise que, si je comprends bien, ce sont des traductions de traductions, il n'y en a qu'une partie, si j'ai bien compris, 4 documents qui seront en français, donc pour nous, en plus, il y a cette difficulté supplémentaire qu'il faut qu'on travaille sur des traductions et pouvoir faire des observations qui soient complètes et utiles. Voilà, donc sur le délai du 30 août, vraiment, vraie impossibilité de notre part, donc, demande à la Chambre de revoir ce délai. Maintenant, j'en profite également pour demander à la Chambre. La question avait été évoquée lors de la mise en état, lors de la dernière mise en état. Nous n'avons pas eu de décision. Vous avez pu comprendre que la Chambre n'était pas opposée au fameux délai du 30 septembre pour répondre à toutes les 87-4 qui interviendraient jusqu'au 1er septembre de la part des procureurs. Mais comme la décision n'a pas encore été rendue officiellement, nous voulions savoir si elle allait intervenir bientôt, puisque dans le cadre de l'organisation de notre équipe aussi et de la répartition du travail, ça joue également. Donc voilà les 2 points que nous voulions soulever. En rappelant que du côté de la Défense, dans la manière dont nous répartissons le travail, il y a des choses qui peuvent être faites par les gens qui ne sont pas à l'audience à un certain moment, mais qu'à un moment, nous qui sommes avocats à l'audience tous les jours, il y a des choses qu'on ne peut pas faire quand on est en salle d'audience. Donc, les délais fixés par la Chambre doivent aussi prendre en compte cet aspect-là organisationnel du côté de la Défense. Voilà les brèves observations que je voulais faire et la demande que nous voulions formuler ce matin. Somchey Lubrinya. Bonjour, Monsieur le Président, Madame et Messieurs les juges, bonjour à toutes les parties. Nous n'avons pas grand-chose à dire. Nous allons nous en remettre à la sagesse de la Chambre concernant la demande de délai concernant les observations relatives aux documents provenant du Vietnam. Que ce soit le 30 août ou le 15 septembre 2016, nous nous en remettrons à la décision de la Chambre. Je voudrais simplement signaler à la Chambre qu'il faudrait peut-être que soit revu le tableau qui détaille
les différents documents qui sont attachés, parce qu'il y a, il me semble, un certain nombre de documents qui ne correspondent pas aux pièces attachées. Donc nous avons peut-être des difficultés, notamment concernant le document 5, donc le document E327-4-5.1, dans la liste, dans ce tableau, le document 5 ne semble pas correspondre aux IRN en anglais qui devraient être attachés. En tout cas, le titre ne correspond pas. Ce serait plutôt le document qui est disponible, c'est-à-dire 013-13-105 jusque 106 semble plutôt correspondre au document numéro 6. Par ailleurs, toujours dans ce tableau, il y a un certain nombre de titres qui ne semblent pas correspondre à aux pièces attachées, notamment un certain nombre de dates qui n'ont pas l'air de correspondre tout à fait. Par exemple, numéro 7 est intitulé en anglais « The Meeting of the Standing Committee Office of Pol Pot, Assigning Work on 4th of February 1976 ». La pièce attachée parle de 74. Au numéro 8 également, ce document de ce tableau, il ne semble pas que le document attaché corresponde. Et enfin, au numéro 10, le titre du document est A Conference of 870, from the 1st until the 5th of October of 1979. Et en réalité, en ouvrant le document, on se rend compte que c'est bien octobre 1975 et pas 1979. Donc voilà, peut-être qu'il y aurait des corrections à apporter du côté de la Chambre à ce tableau. En tout cas, concernant les demandes formulées par la Défense, nous en remettons à la sagesse de la Chambre. Et si vous nous dites que le délai reste celui du 30 août, nous formulerons nos observations pour cette date-là. Et si c'est le 15 septembre, nous nous adapterons également. Je vous remercie. Merci, Monsieur le Président. Bonjour à tous. Pas d'observation particulière de la part des civils. Nous en mettons à l'appréciation de la Chambre. Je vous remerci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 e. Good morning, Mr. President, judges and parties. Just to quickly say that we second the Kusumpan team's request. We are in the same position. For us, it's just a logistical impossibility at this point to be able to file these responses in time. Our team's given me a list of the things that we have to do. We have one filing due on Monday. Two on Wednesday, a list of documents for an expert on Wednesday, the prosecution file, two filings this week to respond to as well in a short time. We have any number of other things to do. And then in addition, obviously, we have these ongoing witnesses. There's a new witness every day, one of the witnesses is one of our witnesses. So, I'm not sure if this is something you're aware of. We have more than half the drafting team here in court with us. So, logistically, it's just not possible for us to do that. I'm very grateful for the consideration in this regard. So, I'm very grateful for the consideration in this regard. Thank you, Mr. President.
មុននឹងចាប់ផ្ដើមស្ដាប់សេចក្តីកម្មដែលមិនដឹងរូបនេះអង្គជំនះក៏សម្គាល់ថាសាក់សៃរូបនេះត្រូវបានស្ដាប់ចម្លើយក្នុងកិច្ចស៊ើបអង្កេតដែលកំពុងដំណើរការនៅក្នុងសំណុំរឿងផ្សេងសហចក្រមស៊ើបអង្កេតអន្តរជាតិបានកំណត់សាក់សៃរូបនេះស្ថិតក្នុងក្រុមកនៃក្រុមទាំង3ប្រភេទនៅក្នុងអនុសារណៈរបស់ខ្លួនអ៊ី 319 សេសួស្តីលោកដើមម្ដងរដ្ឋបពវិនីនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសាវនាការចំពោះមុខអង្គជំនះតាមសំណើរបស់សហចក្រមស៊ើបអង្កេតអន្តរជាតិគឺយើងបានប្រើប្រាស់តែរហស្សនាមរបស់លោកទេហើយលោកសាក់សីមានរហស្សនាមថា ជាដើមមិនដឹងរដ្ឋបពវិនីប៉ុណ្ណោះសូមលោកយល់ថាអង្គជំនះនឹងមិនអនុញ្ញាតឲ្យភាគីពាក់ព័ន្ធរួមទាំងអង្គជំនះខ្លួនឯងប្រើនាមតកូលនាមខ្លួនរបស់លោកជាសាធារណៈក្នុងនៅក្នុងសាវនាការនេះទេលោកដើមមិនដឹងរដ្ឋបពវិនីតតនេះអង្គជំនះសូមឲ្យលោកបញ្ជាក់ពីអត្តសញ្ញាណរបស់លោកដែលមាននៅក្នុងឯកសារ ISO 9001:50 ត្រឹមត្រូវលោកធានលោកដើមម្ដងរដ្ឋបពវិនីអង្គជំនះក៏អញ្ជើញលោកមកផ្ដល់សេចក្តីកម្មថ្ងៃនេះក្នុងឋានៈជាដើមម្ដងរដ្ឋបពវិនីក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីចំពោះមកអង្គជំនុំរះហើយដូច្នេះនៅចុងក្រោយបង្អស់នៃការផ្ដល់សេចក្តីកម្មរបស់លោកអាចមានសិទ្ធិធ្វើសេចក្តីថ្លែងរៀបរាប់ពីស្ថានភាពទុក្ខសោកវេទនានិងស្ថានភាពជាសនកម្មមានន័យថាផលអន្តរាយដែល កើតមានចំពោះលោកក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យប្រសិនបើលោកមានបំណងធ្វើដូច្នេះតើលោកធ្លាប់បានផ្ដល់សេចក្តីកម្មឬផ្ដល់កិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហជាក្រមស៊ើបអង្កេតដែរឬទេក្នុងរយៈពេលកន្លងមកហើយប្រសិនបានធ្វើប្រមាណដងហើយធ្វើនៅកន្លែងណាខ្លះលោកចាំទេបាទខ្ញុំធ្លាប់ជួបសហជាក្រមស៊ើបអង្កេតនៅផ្ទះ ហើយម្ដងទៀតខ្ញុំធ្វើសក្ខីកម្មនៅទីនេះម្ដងអរគុណលោកហើយនៅមុនពេលចូលចំពោះមុខអង្គជំនះនេះតើលោកមានបានពិនិត្យមើលឬក៏បានអាននៅកំណត់ហេតុដែលលោកបានផ្ដល់សក្ខីកម្មកាលពីពេលមុនជាមួយអ្នកស៊ើបអង្កេតដើម្បីរំលឹកការចងចាំរបស់លោកដែរឬទេ បាទ ខ្ញុំ បាន អាន ច្រើន លើក ច្រើន សារ ហើយ លោក ធាន អគុណ លោក ដើម ដឹង រដ្ឋ ប៉ាមីនី តាម សមត្ថភាព ដែល លោក អាច ដឹង និង ចង់ ចាំ បាន
តើលោកអាចបញ្ជាក់បានទេថាកំណត់ហេតុដែលស្ដាប់ចម្លើយដែលលោកបានអានដើម្បីរំលឹកការចងចាំនោះគឺពិតជាត្រឹមត្រូវសមត្រប់ស៊ីសង្វាក់គ្នាទៅនឹងសក្ខីកម្មដែលលោកបានផ្ដល់គីសម្ភារជាមួយអ្នកស៊ើបអង្កេតកាលពីមេលមុននឹងដែរឬទេ បាទបានលោកធានអរគុណលោកដើមម្ដងរដ្ឋបវេនីក្នុងការស៊ើបដេញដោតដើមម្ដងរដ្ឋបវេនីអនុវត្តតាមបញ្ញត្តិ92នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គរដ្ឋផ្ដល់វិធានការជូនទៅសហមេធាវីនាំមុខដើមម្ដងរដ្ឋបវេនីក្នុងការស៊ើបដេញដោតដើមម្ដងរូបនេះមុនពីគីដតីទៀតហើយសហមេធាវីនាំមុខរួមជាមួយសហប្រិញ្ញាមានរយៈពេល2វគ្គសូមអញ្ជើញ Merci, Monsieur le Président. Bonjour, Monsieur de la Partie civile. Je vais vous poser des questions ce matin sur votre mariage pendant le Kampuchea démocratique. Et je vais commencer par cette première question. Avez-vous été marié pendant le régime du Kampuchea démocratique? ខ្ញុំមិនបានរៀបការត្រឹមត្រូវល្អទេ គឺរៀបការដោយបង្ខំ Pouvez-vous nous indiquer où ce mariage que vous dites forcé a eu lieu? Dans quelle commune, district et province? ក្នុងភូមិណាឃុំណាស្រុកណាខេត្តណាដែរបាទការរៀបការដោយបង្ខំនេះគឺរៀបនៅលើអង្គមួយអង្គនោះគេហៅអង្គពូននៅក្នុងភូមិព្រៃអំពាក់ឃុំស្រងឯស្រុកត្រាំងខេត្តតាកែវ Pouvez-vous expliquer à la cour d'où vous veniez avant d'arriver dans cette commune? ខ្ញុំចង់ជម្រាបជូនលោកមេធាវីថាខ្ញុំមកដល់ឃុំហ្នឹងខ្ញុំរស់នៅកងចល័តស្រុកស្រែកទៅហើយជាងខ្ញុំមកពីឃុំរនាម ចូលមកឃុំស្រងាយនៅក្នុងស្រុកត្រាំងតកែវនឹងដដែល Étiez-vous considéré comme une personne du peuple nouveau? តើគេចាត់ទុកលោកជាប្រជាជនថ្មីមែនទេ? បាទប្រជាជនថ្មីពិតប្រាកដ Vous souvenez-vous de l'époque, de l'année à laquelle s'est déroulé votre mariage? Je vous remercie. Lorsque vous avez été entendu par les enquêteurs du bureau des co-juges d'instruction, et je me réfère ici au document E3-46-11, à la réponse numéro 6 dans les trois langues, vous avez dit que vous vous êtes marié à la fin de l'année 1978. Pouvez-vous donner un petit peu plus de précision à la cour? Vous nous dites aujourd'hui mi-78. Vous aviez dit fin 78. Y a-t-il un élément qui pourrait vous rafraîchir la mémoire? Vous souvenez-vous par exemple s'il s'agissait de la saison de sèche, de la saison des pluies en 1978? បាទសូមជម្រាបជូនថានៅពេលដែលខ្ញុំរៀបការដោយបង្ខំនេះ
chỗ đầu và xa hơi cứ miền tức tam sài đọc hô hai hơi mà nâng về rịp ca nâng về về chiêng chỗ về bẹ cái đá nó về chết chỗ tàu trong chân nam chân sầm bay đá bàn về đôi chè không nhưng về plek lát đá vừa sam sập bầm pel sam sập bầm bay chân nam ấy về cà tròn chạm bắc nhưng việc soi đá lúc xây mới thưa quý Vous nous avez indiqué tout à l'heure que vous faisiez partie du peuple nouveau. Quelle était votre occupation avant la libération du pays en avril 1975? Ban pel rom doh chnam 75 thngai rom doh phliem ខ្ញុំ ហាក់ ដូច ជា សប្បាយ ចិត្ត អា ភ្លាម ភ្លាម នឹង ម៉ោង 9 នឹង ដូច ជា សប្បាយ ចិត្ត ដល់ ដល់ ពេល ម៉ោង 3 ត្រូវ កង តប ខ្មែរ កំហំ នឹង បដិញ ចេញ ពី ភ្នំ ពេញ នឹង ខ្ញុំ អត់ សប្បាយ ចិត្ត ទេ លែង សប្បាយ ចិត្ត ម៉ង ឯ ឃើញ តែ សប ឃើញ តែ សាក់ សប ពេះ ពេញ ទឹក ពេះ ពេញ ដី មាន អារម្មណ៍ ពិបាក ចិត្ត ខ្លាំង ណាស់ Merci, monsieur de la partie civile. La question que je vous posais, en fait, c'est quelle était votre occupation, quel était votre travail avant le 17 avril 1975? Les cadres Khmer Rouge de votre village et de votre commune étaient-ils au courant de votre passé de policier en 78 avant votre mariage? កម្មាភិបាលភូមិកម្មាឬក៏ពួកខ្មែរក្រហមអត់ដឹងខ្ញុំធ្វើបលិសទេដឹងតែខ្ញុំជាសិស្សហើយនិងអ្នកបួសតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយបើសិនជាដឹងថាខ្ញុំធ្វើបលិសអត់បានឡើងមកធ្វើសក្តិកម្មមកដល់ឥឡូវនេះទេគឺបាត់ខ្លួនហើយ Étiez-vous marié ou fiancé avant la mi-78 où vous avez été marié? បាទមុននឹងខ្មែរក្រហមឲ្យខ្ញុំរៀបការនឹងខ្ញុំមានគូដណ្ដឹង đây là lành khné đời sớm mạ sớm mọt do chết khné lo na trim ta chiệp đây vừa pon lo là o bo rồi sót pon tai mà đo pe lăng cứ ọt bàn mai có hòm mình ao khiêm điệp ca chìm mùi niềng tê Pouvez-vous parler de votre fiancée à la cour? Comment s'appelait-elle? Quand l'avez-vous rencontrée? Et qui était-elle avec vous à ce moment de 78 dans ce village et cette commune? Est-ce qu'elle avait fait le chemin avec vous? Dans le village, dans le village, dans le village.
Bạn khi nhóm ai đi rộp chùn bàn đòi bước đà. Nè rì ní chìa nè rì côn. Nè cầm bìa, cầm sót. Bọn tay nên miên chùm nền mục rộp bò chè rò xì lụt đồ. Hãy khi nhóm, nông nêm khi nhóm chìa sắc. Nếu biết xe lại, nếu biết xe lại tạc cao, nếu nhóm khả lệnh khơi nên chè rò xì lụt đồ, nhóm có xả lành. Ai kiếm có miên sẽ đây sân á đó là bộ mặt đai niêng, bóng phố niêng. Ai nó không nâng bộ mặt đai niêng, bóng phố niêng, có dột bồm. Ai khiêm. Ai khiêm có miên ca chá bà rõm sở lãnh khí nia, chế cú tử đăng. Đói xa mọt xa mạ, ọ bị đuông chất. Sở lãnh khí nia nà. Và đối dương miên chùm nay ấy xâm khăn là xin mẹp cụ đã đăng khiêm tục ôi cứ tục chạy khi nế hộp đôi sọ bài rì rì. Dương xin khâm tha thằng ai anna quát dương nâng ban chế bắt đây. Bọc bọn khi nế. Đó là Était-elle avec vous dans le même village ou la même commune à la mi-78 quand vous avez été forcé de vous marier pour reprendre vos termes? Était-elle au même endroit que vous? Giờ là sọc mà rồi một bớt. Nhiêng cả nấu con giờ là sọc. Mà rồi bàm bì nâng đài. Vẫn thế. Nhiêng nấu con để rịp xây. Khi em nấu con dụ bị chân. Vẫn thế khi em mình ai tầm nẹ tầm nuông khả nẹ bàn tê. Cô rùa nấu bê nụ. Bởi dương miên tầm nẹ tầm nuông khả nẹ. Vì rương. Sơn ai hà rồi có nhì dây khả nẹ biếp tha xả lãnh khả nẹ. Có mê con giờ là nâng mình tục đấy. Vô tôi cũng tích cháu lắm. Nhưng cũng tích cháu là cứ xâm lạp cháu lắm đó. Không biết tục thì chân dương ọt miền bàn chụp nha. Thế còn ta đăng thà niên nâu con thì rí nhóm nâu con dù chuẩn. Pouvez-vous expliquer à la cour comment vous avez appris que vous deviez vous marier? ជំរាបជូនតឡាការបានទេថាពេលនោះមិនបានលោកដឹងថាលោកត្រូវរៀបការខ្ញុំសូមជំរាបលោកប្រធានខ្ញុំដឹងរៀបការនឹងដោយកាលនោះកងតបវៀតណាមបានវាយបុកលហូតមកដល់ខេត្តតាកែវនឹងបើយើងគិតជាចម្ងាយប្រហែលជា40គីឡូហើយ chẳng khi nhóm kê chặt tục khi nhóm thà trên nệm miền bảo vật là o. Ở thua cá khi nhóm mình đây tỏ ba tê khi nhóm rết đây bởi kỳ thông thông á. Chẳng kỳ khơi nhóm xôm. Miền tài chẳng. Và tiến con nó thà. Mật ai chả hài. Mật anh ông ca ơi rọc khní rọc khné rọc cru sa tâu chẳng ba kinh dây ta phần nâng khi nhóm có nâu xìm tâu khi nhóm mình miền biệt cha ấy tọp tâu chê mùi và thiên con tê bố khi nhóm đã mơ mục thiên con chôm tê. Khlai kê rô hút. À quel moment avez-vous appris l'existence de la personne qui allait devenir votre femme? Pê na đê lô đăng pi a tạ sinh nhan rô bò. Nẹ đai nâng trời khlai chi bò pun rô bò lô.
ខ្ញុំបាទបានដឹងឯងលោកស្រីមេធាវីបាត់ដឹងសោះគឺដឹងបើសិនគេដឹងដឹងថាពួកខាងកងនារីបានដឹងចំពោះការកងយុវជនគឺប្រុសៗនោះអត់មានដឹងទេអត់មានតន្តតទេសោះហើយខ្ញុំក៏នឹងជំរាបជូនព័ត៌មានមួយថ្ងៃមួយគេយកកងនារីដាក់មួយកងដប់នាក់យុវជនដប់នាក់ជំរាបបែកក្បែរគ្នាជីកបន្លាយមេកងថាបើហ៊ានយុវជននិយាយមួយនារីកាលណាញញឹមដាក់ក៏យកទៅរៀនសូត្រកំតិចចោលដែរអញ្ចឹងយើងខ្ញុំដែលរស់នៅកងច្រឡាត់វេទនាណាមិនហ៊ានចេញ
Avez-vous essayé de proposer comme épouse votre fiancé qui était comme vous dans l'unité mobile? ខ្ញុំដែលស្នើទេលោកមេធាវីខ្ញុំមិនដែលស្នើសោះខ្ញុំខ្លាចណាស់ខ្ញុំដឹងតែធ្វើការងារជូនបដិវត្តន៍ខ្ញុំមិនហ៊ានអីគេឲ្យហូបអីហូបហ្នឹងគេឲ្យធ្វើអីខ្ញុំធ្វើហ្នឹងអត់ហ៊ានទេខ្ញុំដែលស្នើទេពួកខ្ញុំជាជនថ្មីអត់មានសិទ្ធគឺគ្មានសិទ្ធនិយាយស្ដីអីច្រើនជាមួយគេមានតែអ្នកមូលដ្ឋានទេ Vous nous avez indiqué tout à l'heure ne pas avoir connu l'identité de votre épouse avant le mariage. Pouvez-vous expliquer à quel moment vous avez rencontré votre épouse et à quel moment vous avez expliqué qu'elle allait effectivement devenir votre femme? ខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថាខ្ញុំមិនដែលឃើញនាងនឹងទេ ពេលដែលទៅមកផ្ដាច់ញាគេមករៀបគូខ្ញុំចុងក្រោយទី50ហ្នឹងខ្ញុំគូទី42ហ្នឹងມັນបានឃើញមុខនាងហ្នឹងផងនាងហ្នឹងមកឈរក្បែរខ្ញុំក៏ខ្ញុំមិនហ៊ានហ្នឹងគឺថាយើងឈរមើលតមុខមើលតមុខមេកងມັນនឹងនាងបៀបម៉េចបៀបម៉េចផងខ្ញុំមិនស្គាល់តាំងពីអតសញ្ញាណរូបរាងបៀបម៉េចក៏ខ្ញុំអត់ដឹងដែរអញ្ញាបានមើលអី Merci, monsieur la partie civile. Lorsque vous avez été entendu par le bureau d'éco-juge d'instruction, toujours à la réponse numéro 6 et toujours au document E3/4611, vous avez indiqué, et je vous cite, que vous aviez dit à Harry, qui était votre chef d'unité, que vous aviez une fiancée. Et vous indiquez ceci. Harry m'a demandé si ma fiancée avait de la famille ou des frères et sœurs qui avaient été éliminés par l'encart. Je lui ai répondu que le frère aîné de ma fiancée était un militaire et qu'il a été éliminé par l'encart. Harry m'a dit alors que je ne pouvais pas me marier avec cette fille en question. Harry a ajouté que si j'étais un enfant de l'encart, l'encart elle-même allait me trouver une fille pour que je puisse l'épouser. Est-ce que c'est quelque chose dont vous vous souvenez aujourd'hui, que vous vous êtes ouvert
auprès de Ri quant à l'existence de votre fiancé. Est-ce que vous pouvez un petit peu expliquer à la cour ce qui s'est passé? បានលោកស្រីមេធាវីខ្ញុំអាចជម្រាបជូនបានពេលដែលប្រធានកងរីហៅខ្ញុំកំពុងតែនឹងពង្រាបដីរែកដីពីដីខ្ពស់ទៅដាក់ដីទាបឃើញនាយសាគាត់មកហៅខ្ញុំ ថាមេត្តាប្រធានកងហៅខ្ញុំក៏ដាក់ដងរាយចុះបកីចុះរួចរត់ទៅលុតជង្គង់មកគាត់ឯងមេកងបានសួរខ្ញុំថាសមមិត្តឯងចង់រៀបការដែរឬទេ ខ្ញុំបានឆ្លើយថាស្រេចតែលើបងទេរួចហើយមេកងនឹងសួរមេកងរីនឹងសួរខ្ញុំទៀតថាមិត្តឯងមានគូតដឹងទេខ្ញុំឆ្លើយថាបាទមានហើយគូតដឹងនៅណាបើថានៅភូមិជាមួយគ្នាហើយគូតដឹងនឹងមានបងប្អូនអង្គការកំតិចឬទេ ខ្ញុំឆ្លើយត្រង់ៗថាបាទមានមានបងប្រុសគាត់មួយត្រូវអង្គការកំតិចអញ្ចឹងប្រធានកងរីនឹងបានសួរខ្ញុំទៀតថាបើមានអង្គការកំតិចអញ្ចឹងមិត្តឯងមិនអាចរៀបការជាមួយនារីនឹងបានទេព្រោះថ្ងៃក្រោយទៅមិត្តឯងនឹងស្លាប់តាម បងប្អូនរបស់នារីនឹងហើយបងនារីនឹងស្ថិតនៅក្នុងការតាមដានរបស់អង្គការអញ្ចឹងបើកាលណាសម្លាប់នារីនឹងក៏សម្លាប់មិត្តឯងដែរអញ្ចឹងមិត្តឯងត្រូវដូរចិត្តធ្វើម៉េចឡូវខ្ញុំឲ្យមិត្តឯងធ្វើជាកូនអង្គការមិត្តឯងយល់យ៉ាងម៉េចពិចារណាមើលចង់ងាប់ឲ្យចង់រស់បើយកនារីនឹង មានតែងាប់អីគឺការកំតិចដកស្មៅដឹងឫសមេកងនឹងនិយាយថាអញ្ចឹងហើយឲ្យខ្ញុំឆ្លើយប្រញាប់ប្រញាប់ថាទៅឆ្លើយញាប់ញាប់មកប្រញាប់ប្រញាប់មកមាននៅគេច្រើនណាខ្ញុំស្រេចតែលើបងទេបងជាម៉ែជាឪខ្ញុំហីអញ្ចឹងជាកូនអង្ការគាត់សួរថាទី1ធ្វើកូនអង្ការទេដោយខ្ញុំខ្លាចស្លាប់ទាំងនារី ជាគូតដឹងដោយខ្ញុំខ្លាចស្លាប់នឹងខ្លួនខ្ញុំដោយនឹកឃើញទៅស្លាប់ដល់បងប្អូនច្រើនទៀតខ្ញុំសោកចិត្តឆ្លើយថាជាកូនអង្ការរួចប្រធានកងសួមលើកទី2កូនអង្ការបាទកូនអង្ការសួរគ្រប់3ដងខ្ញុំឆ្លើយថាបាទកូនអង្ការដើម្បីរួចរស់ជីវិត ត្រូវតែឆ្លើយរួចគាត់កំណត់ហេតុក្នុងសិភៅនឹងមេកងរីនឹងគាត់កំណត់ហេតុលេខ1លេខ2លេខ3ហ្នឹងទៅថាខ្ញុំនឹងសុកចិត្តឲ្យបើខ្ញុំមិនសុកចិត្តធ្វើតាមទេឬខ្ញុំបិឆាំងថាមិនមែនកូនអង្គការមិនធ្វើតាមការណែនាំរបស់មេកងខ្ញុំមិនដឹងទៅប្រហែលជាទៅមន្ទីរអក្រិតកម្មណាមួយបាត់ហើយបើខ្ញុំឆ្លើយអញ្ចឹងទៅគឺខ្ញុំបានរួចខ្លួន Je vous remercie de cette précision. Avant de revenir à la cérémonie en tant que telle, lors de laquelle vous avez découvert votre femme, je voudrais savoir s'il y a eu à un moment une réunion avant la cérémonie lors de laquelle on vous a indiqué que vous alliez vous marier. ពេលកិច្ចប្រជុំហ្នឹងគេប្រាប់លោកថានៅបន្តិចទៀតនេះលោកនឹងរៀបការហើយមានទេកិច្ចប្រជុំបែបហ្នឹងបាទមិនមានកិច្ចប្រជុំអីធំដុំទេគ្រាន់តែហៅគ្នាខ្ញុំប្រុសប្រុសហ្នឹងប្រហែលយុវជនហ្នឹងប្រហែលជា 3-4 នាក់ថាមិត្តឯង 3-4 នាក់នេះ
khnyom nang oy mit aing mien ku sok ko hoy nyom khu khoeng mit aing nang chah chah hoy mit aing thua ka ngia lo ko nam mien pa nang te ke mit dai pa chum tha mai ye pu ke lovol oy jeung bang riep dai leuk phlu srae thua ka chich palai khlang ha chang ke ot mien nok pa chum ke ko nak phrap pa nang hay tha mit aing cham tik tiet jeung oy mit aing mien ku sok ko hoy ba mien pa nang ke mit mien pa chum ai te. Je vous remercie. La raison pour laquelle je vous pose cette question, c'est que dans votre formulaire d'information supplémentaire, E3-42-12, ERN en français 009-38-4-2-8, en Khmer 005-807-46-4-7, en anglais 008-6-1-8-5-8. Il est indiqué ceci, et je voudrais savoir si cela correspond à vos souvenirs. Il est indiqué ceci, et je cite ce qui est marqué sur le document. Un jour, les chefs d'unité, Pout et Ri, m'ont convoqué à une réunion avec 50 hommes et 50 femmes. Le chef d'unité, Pout, disait que nous étions les enfants de l'Ankar et que nous étions maintenant en âge de nous marier. L'Ankar va marier, il faut respecter les décisions de l'Ankar. Si vous refusez, vous serez exterminé comme ceux de la région 33. Et il est indiqué sur le document, cela s'était passé trois mois avant le jour du mariage. On ne savait pas qui allait se marier avec qui. Monsieur la partie civile, ma question est la suivante. Vous avez évoqué une réunion avec 3-4 hommes. Dans ce document, on parle de 50 hommes et de 50 femmes. On parle également d'un exemple qui aurait été donné par Pout et Ri, qui concerne la région 33, et vous donnez comme indication que cette réunion aurait eu lieu 3 mois avant le mariage. Est-ce que ces éléments vous rafraîchissent la mémoire? Est-ce qu'ils sont concordants avec vos souvenirs aujourd'hui? Que pouvez-vous dire à la Chambre? តែលោកអាចជម្រាបជូនតុលាការវៃខ្លះតាក់ទងនឹងចំណុចនេះបាទខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថារយៈពេល3ខែហ្នឹងអាហ្នឹងលោករីហ្នឹងបានប្រាប់យូរហើយក៏ប៉ុន្តែដល់ពេលនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនអត្តសញ្ញាណសញ្ញាណរបស់លោកពុទ្ធ ពុតនឹងមកគិតទៅនៅក្នុងស្រុកខ្ញុំនឹងសម័យកងចលានហ្នឹងគាត់ដូចជាចវាយស្រុកមួយអញ្ចឹងផ្នែកខាងយុវជននារីឬគាត់តួខុសត្រូវហើយគាត់បាននិយាយថាអ្នកទាំង50គូហ្នឹងប្រុស 50ស្រី 50ជាកូនអង្ការហើយអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាហ្នឹងត្រូវតែគោរពអង្ការ ខ្ញុំនិយាយនេះខ្ញុំនិយាយនៅក្នុងពេលប្រាជ្ញាទេពោលដល់ពេលកន្លែងប្រាជ្ញាហើយពុតនឹងនិយាយថាអញ្ចឹងកូនអង្ការអត់មានអ្នកណាតវ៉ាអីទេគាត់និយាយថាដូចតំបន់ 38ហ្នឹងសុកអង្គរបរិខេតតកែវយើងដែរហ្នឹងនារីហ្នឹងបានប្តីអាក្រក់ដល់បរោះស្អាតហ្នឹងបាននារីអាក្រក់គេនាំគ្នាហ្នឹងទៅបន់អ្នកតាហ្នឹងនារីស្អាតហ្នឹងគេបន់អ្នកតាថាឲ្យកាច់ប្តីងាប់ទៅហើយបរោះរូបស្អាតហ្នឹងគេបន់អ្នកតាហ្នឹងឲ្យកាច់ប្រពន្ធងាប់ទៅដល់មេកង ខ្មែរក៏ហំនៅតំបន់33ហ្នឹងគេដឹងប្រធានកងពុទ្ធថាបើធ្វើដូចតំបន់33ហ្នឹងគឺកំទេចចោលទាំងអស់អញ្ចឹងនៅនារីបរោះនឹង33ហ្នឹងគេបន់អ្នកតាភ្នំបរិយហ្នឹងឲ្យកាញ់ហ្នឹងខ្ញុំនិយាយតាមពាក្យរបស់ប្រ
ប្រធានកងពុននឹងគឺសម្រាប់ចោលដល់ពីតែម្ដងអាស្អាតក៏សម្រាប់មិនស្អាតក៏សម្រាប់ចោលច្រើនខ្ញុំបានដឹងខ្លះដែរនៅកង្កើតភ្នំបារីនឹងមានឆ្អឹងគោច្រើនដែរព្រោះខ្ញុំក៏កងច្រឡាត់ខ្ញុំទៅដល់ក្នុងព្រៃនឹងរអស់រអីទៅឃើញមានឆ្អឹងនោះគោដូចជាដបោកដែរមិនដឹងឆ្អឹងស្អីទេឃើញច្រើនណាស់នៅកង្កើតភ្នំ Je vous remercie. Revenons, si vous le voulez bien, au jour même du mariage. Pouvez-vous expliquer à la cour comment s'est déroulé តឡាកាបានដែរទេថាពិធីរៀបការនៅប្រតិយ៉ាងដូចម្ដេចដែរគឺនៅម៉ោងប៉ុន្មាននៅកន្លែងណាគីប្រេស៊ីដេឡាយណាជាអធិបតីនៃក្រុមហ៊ុនលេគូប្លេអេតេត ខ្ញុំអាចជម្រាបជូនលោកប្រធានបានថ្ងៃមួយយុគមួយនោះគឺមេកងរីនឹងបានប្រាប់ឲ្យនាងសារបស់គាត់នឹងដើរប្រាប់យុវជនហើយអស់ប៉ុន្តែការរៀបការនឹងនៅលើទួលនឹងហៅអង្គពូន អង្គពូនឹងនៅក្នុងភូមិព្រៃអំពាក់ឃុំសង្ហែសុខទាំងហេតុការនឹងប៉ុន្តែគេធ្វើរោងមួយវិញហើយរោងមួយទៀតតូចដែរខ្លីសម្រាប់ប្រធានកងពុតនឹងហើយនឹងប្រធានកងនារីធានកងនារីនឹងធំជាងគេមិនដឹងឈ្មោះអីដែរស្មើលោកពុតនឹងដែរខ្ញុំមិនដឹងទេសម្មិតពុតនឹងដែរបានអត់ស្គាល់ ចឹងគេហៅយុវជននឹង 50 នាក់មកមុនហៅមកមុនហើយគេឲ្យរៀបលេខឈរតាមលេខរៀងលេខ 1 លេខ 2 រហូតដល់ 50 នាក់ហើយមកគេអប់រំយុវជននឹងថាថ្ងៃនេះមិត្តទាំងអស់គ្នាត្រូវអង្គការឲ្យមានគ្រួសារហើយគេអប់រំ ណែនាំសពបែបយ៉ាងតាំងពីឲ្យដើរតាមអង្គការកំផុសឆ្គងជាមួយអង្គការទៅតែគោរពអង្គការអង្គការជាពុកម្ដាយរបស់យើងគ្មានពុកម្ដាយណាធំជាងអង្គការគឺមានតែអង្គាររួចហើយ គេបំបែកចេញគេឲ្យទៅម្ដង10នាក់ឲ្យយុវជន 10នាក់អញ្ចឹងមកឈរមុខអញ្ចឹងទៅមុខមេកងពុតមេកងរីហើយមេកងច្រើនទៀត ហើយមេកងនារីនារីនឹងនៅឈរជុំវិញរោងនឹងទាំងអស់ដល់ពេលយុវជន 10 នាក់នឹងមកឈរហើយទើបប្រធានកងពុតនឹងប្រាប់ថានារី 8 នារី 8 នឹងក៏ជានារីមេកងមួយដែរទៅនាំនារី 10 នាក់មកអញ្ចឹងនារី 10 នាក់នឹងដើរចូលតាមជួរមកឈរតាមលេខរៀងនឹងទៅដល់ឈរអញ្ចឹងហើយ បានហើយក៏មេកងនឹងផ្សេងទៀតឡើងមានយោបល់អប់រំគ្នាឲ្យស្រឡាញ់គ្នាអញ្ចឹងដល់ពេលអប់រំចប់បានឲ្យឡើងម្នាក់ឲ្យប្រុសឈួរមុខឈួរនៅមុខទី1ហ្នឹងឡើងផ្ដាច់ញាឲ្យម្នាក់ម្នាក់ឡើងផ្ដាច់ញាគោរពអង្គការស្រឡាញ់អង្គការខ្ញុំស្រឡាញ់គូតដឹងខ្ញុំស្រឡាញ់អីអញ្ចឹងហោហែអញ្ចឹងមក ដល់ចប់បាននារីបដញ្ញាម្ដងថាស្រឡាញ់គ្នាអញ្ចឹងអស់មួយជីវិតអីហោហែអញ្ចឹងទៅរហូតហើយអញ្ចឹងទី1នឹងឡើងមកក្រោយលេខ2នឹងគូទី2ឡើងបដញ្ញាតតគ្នាអញ្ចឹងរហូតដល់ចប់ទៅ10គូនឹងចេញទៅចូលមក10គូទៀតធ្វើតាមលក្ខណៈនឹងដដែលប៉ុន្តែខ្ញុំនៅគូទី 10 នាក់ដែរមិនខ្ទង់50 41 42រហូតដល់ 50
khnhom nou ku ti 42 da khnhom nang chou mo dal ku nang da khnhom chua doich ke doich ai anchang ba neri 8 nang nom neri mok ho hae doich khnie mien nou khnom kong nang mien neak khlas ke ke ban ku ta dang ke pet prakot da ke ta dang ban nang bos ke mien pravot tha vot ru ke lo anchang chos còn là khi nhóm mặt bàn đăng thì khi nhóm cụ thể đăng khi nhóm có khi nhóm hiền mơ một cái mình hiền mơ ấy đăng ngày mơ một cái thiên con được còn đăng thế ấy mà đo pe khi nhóm đại nhá nhóm đại nhá lấy khi nhóm đăng dễ tha mấy khi nhóm tha xôm của rụp ong ca chia phục mặt lại đo on chân hay ong ca ao khi nhóm thưa ấy khi nhóm của rụp tạm ong ca chỉ riêng là hốt khi nhóm đại nhá lấy được còn đăng ไอ้ મે กองพุทธิฐานน่ะปัญญาตามสมมติมึดนั้นคล้ายๆจังสรวลกําเนาไว้เปิ้กอ๋อแต่ดาตามองค์กาเวมงอบเด้จังมานะมีแต่ปานนั้นลูกเมธวีลูกประธานเรียบชูนมาปานนั้น Je vous remercie. À quel moment avez-vous appris តើនៅពេលណាដែលលោកដឹងអំពីឈ្មោះអតសញ្ញាណដែលរបស់បុគ្គលដែលនឹងក្លាយជាប្រពន្ធលោកនៅថ្ងៃនោះនឹងតើនៅពេលណាដែលលោកបានដឹងអំពីអតសញ្ញាណរបស់គាត់បាទសូមអរគុណខ្ញុំសូមជម្រាបជូនពេលខ្ញុំរៀបការរួចមេកងគេឲ្យទៅតាមកងយុវជនវិញនារីទៅតាមយុវនារីវិញ ដល់ពេលស្អែកឡើងខ្ញុំនឹងមិត្តទាំងអស់គ្នានឹងចេញទៅធ្វើការទៅលើកភ្លឺហើយនឹងខ្លះលើកជីកបន្លាយយ៉ាងទៅខ្លះពង្រាបដីយ៉ាងទៅពេញមួយថ្ងៃដល់ពេលយប់ហូបបាយហូបអីហើយនឹងពេលយប់នឹងលេខថាយើងមើលគ្នាលេងស្គាល់ហើយមានគេធ្វើថែប នឹងគេកាប់ដីដាក់ធ្វើដូចជារងស្ពៃអញ្ចឹងហើយដាក់ថែបចងដាក់ពីលើអញ្ចឹងប្រធានកងរីនឹងដើរបង្រៀនថានឹងមិនឯងឈរតាមថែបនឹងទៅខ្ញុំក៏ទៅឈរតាមមេកងគេបញ្ជាអញ្ចឹងក្រោយមកបានជានារី 8 នឹងនាំប្រពន្ធដែលយើងរៀបការមិនស្គាល់មុខនឹង យកមកឲ្យយើងម្នាក់មួយគ្រប់គ្នាអញ្ចឹងចែកតាមថែបអញ្ចឹងទៅចែកហើយគេបញ្ជាថាឲ្យរៀបចំកន្លែងដេកទៅចូលដេកចូលអីក្នុងថែបមកអត់មានឈរនៅខាងក្រៅទេខ្ញុំបាននឹងក៏ថែបនឹងវាចុះទៀតដែរប៉ិនចេះចូលដេកតាមគេទៅបើយើងមិនចូលដេកធ្វើតាមមេកងនឹងទេ អានឹងវាមានវិធានការទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំចេះតែចូលដេកទៅជាមួយគ្នាអញ្ចឹងទៅដូចជាបងជាប្អូនទៅមិនមែនជាមិនទាន់ ប្រព្រឹត្តអ្វីខុសឆ្គងទេយើងគណិតដេកជាមួយគ្នាជាបងជាប្អូនហើយពួកសម័យនោះមិនមានមានសាច់ឈាមដុំកពួនដូចសម័យឥឡូវនេះទេស្គមស្គាំងឃើញតែឆ្អឹងឃើញតែទសៃនៃសអស្គោះនៅប្រឹងទៅដេក រួមដំណេកគ្នាក៏គ្មានបានដែរអញ្ចឹងខ្ញុំដេកជាមួយគ្នានឹងជាបងជាប្អូនហើយស្គាល់គ្នាពេលនឹងស្គាល់មិនច្បាស់ទៀតផងពេលយប់ពេលយប់ងងឹតទៅតែយើងចេះតែដេកទៅដល់ភ្លឺឡើងបានយើងស្គាល់គ្នាស្គាល់គ្នាហើយចេញទៅធ្វើការរៀងៗខ្លួនទៀតអត់មាននៅក្នុងរោងនឹងទេក៏ប៉ុន្តែមេកងប្រាប់ខ្ញុំថាសមមិត្តឯងនៅរៀបចំ ថែបនឹងធ្វើអីរៀបចំហាប់ដីធ្វើថែបនឹងឲ្យខ្ពស់បិទបាំងឲ្យជិតត្រឹមត្រូវហើយខ្ញុំនៅធ្វើថែបនឹងមួយថ្ងៃចំណែកនារីគេទៅធ្វើការដកស្ទូងបាត់ទៅមានតែប៉ុណ្ណឹងសូមជម្រាបជូន Je vous remercie de ces précisions. Je voudrais revenir un petit peu en arrière pour vous faire réagir sur la cérémonie de mariage. Était-elle
similaires aux cérémonies de mariage auxquelles vous avez pu assister avant ou après le régime du Cambodge démocratique. Et si, non, pouvez-vous expliquer vos et celle donc, à l'occasion de laquelle vous avez été mariée ce jour de 1978. Hiệp từ năng bị thi ca môn rồi bọc mai cả hôm hay năng cài bọc mai cả hôm nó mới khóc nên giang mạnh đấy. Bạn xong chấm đẹp chùn. Bộ nâu khăn ông xâm mai xâm đại xì nụ nâng xâm mai xâm đại lòn nol xâm mai dụ đoàn trai lòn nol ca riệp ca khóc nên chứng ai nà. Vô nâu tì nụ miên côn cầm lo tay tay tàu tật đăng côn cầm mầm. Tàu mình chạy trăm trâu miên ở bốc miên mặt đai miên nông miên nây miên bong phô ôn. Cả cực cực kênh. Miên khảo ao xí liệp bẹ. Đó xa rõ xa át. Miên nẹ phê, miên nẹ hai hòm ca. Miên bong phô ôn mò bì xa ca. Ôi bố ôi chây. Uột rồi xa vì bọn bọn đại ca nhầm nón muốn thả xóm khá nhìn chế hình cho ai tùm nuông chụp đây của con đó là o nhìn nhung nhìn nạc nhìn cho xa máy bỏ bọn bọn bỏ khám ai cả hóm đôi chìa bây sai chạp bằng khó mà riêng ca chẳng buộc nhóm bánh luôn nhóm móng miền khao áo xa lĩa khó ao mà cặp play và lạ sạt đây đại tiết khó cả đại ao cả đại cái xanh cả đại luôn cả scum cái lấy tôi mới chung vinh khi miền bong phố ôn đấy miền là mấy con khô khô chăm lực là bong chăm lực là bật và hai chỉ vứt bây giờ mai muốn miền là bong phố ôn chung vinh ỏi po ỏi chây nhìn nhầm nhìn nhầm mà giờ mai không ai có hôm miền là tập bong miền là cập bắt chăm là hỏi tầm mình thưa mình trăm trâu mình đa tạ mong ca cầm tịch cho khó khăn ấy chẳng ai nữa lục thiên ơi khó khăn ấy chẳng ai nữa khi nhầm mình chọn ban rồi bóp không ao có khoa năng máu tiết đi ọp đó ấy có khô khô mà lên ao có không miên khâu có không miên và lạ sật ở đây cứ say đai rõ say cái miếng đấy về tận nia là cả trong giờ mai đây để chan mong khi nhóm mà về tận nia bay gần lòng ấy là sao nó khơi riêng nó chọc trung chặt chất đó mấy nó giờ khơi à là bom nó máu cả đau cả hai mong vừa cả hai là hốt sọp ngay khi nhóm sốc cập hiệp có miền xanh miền chiêm đấy bần tay đôi chị ớt sở bái chất sao vừa cất chom mò ra là chỉ vứt ôi đùm lấy họ xóm ngay đi thay chỉ vứt cất mò nó sở máy đê để chán thóc tiếp mà vừa cái dòng hồ tức phân ích à bia bị bia nâng à bia bị bia nâng đôi chị đôi thay dân cất mơ tao đôi bà bạ mà đôi cực khóa là khóa sạch đây giờ là như thế này mà không chia ở nhóm nâng chia xong phải rẻ mê con kê sạch là tôi ta cũng rất kê xua là cái nhóm nâng chia bị chia chuẩn thơm mây kiểu chia bị chuẩn kê tạm đán kê ôi tầm lại nó đồ về thọc bây giờ không miền ấy sao miền là người lục thiên ơi miền là ảo đại khảo đại cái sai đại luôn scom thế mà đó giờ mai này là nhóm chơi tập răng hộp chọc tàu miền sạch miền chiêm kha miền là vẫn đang thấy lục thiên nhưng dễ tôi mua một cá đấy chả chất đó
ពោវិធីមង្គលការនេះវាពីមុនមកហើយមកដល់សម័យកាលឥឡូវនេះចូលដូចពីមុនវិញល្អណាហើយសម័យបីឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃហ្នឹងតួអង្គខ្ញុំហ្នឹងប្រែតដេរិឆានសុតហ្មងរៀបការដូចប្រែតទៅនិយាយចំប្រែតដេរិឆានសុតលកាខោអាវក៏ដៃអាវក៏ដៃកសែងក៏ដៃសក់កទីងកទឹងហើយភ្នែកសស្គុះស្លាក់ដូចតែចងងំអញ្ចឹង ជើងដៃស្គមមានតែឆ្អឹងមានស្បែកហ្នឹងនឹងដប់ឆ្អឹងឃើញតែសរសៃរវាមតែចេះបងធ្វើការនឹងធ្វើម៉េចចង់រស់មានចម្លើយតែប៉ុណ្្នឹងអរគុណអង្គជំរះប្រកាស 22 នាទីចាប់ពីនេះតទៅ